Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады минӕвар Игорь Храновскиимӕ. Ӕрдзырдтой къабазы райрӕзтымӕ регионы егъау инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕххӕссынц хъӕууон хӕдзарад, промышленность, туризм ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтыл. Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон департаменты директор фӕбӕрӕг кодта, ивгъуыд аз нӕ регионӕн ӕнтыстджын кӕй рауад. Сӕйрагдӕр проекттӕй иу Мамысон. Ныртӕккӕ дзы цӕуы инфраструктурӕ саразыны куыстытӕ. 2000 ӕртыккӕгӕм азы та хъуамӕ райдайой коммерцион инфраструктурӕ аразын, фысымуӕттӕ, хӕрӕндӕттӕ, хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй егъау проекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕппынӕдзух вӕййы федералон центримӕ ӕмгуыстад. Афтӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр тагъд лыггонд цӕуынц. Фембӕлды ма ныхас цыд республикӕйы цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарадыл. Социалонмӕ инвестицион проекттыл дзургӕйӕ та регионы разамонӕг загъта, рӕстӕгыл сӕ ӕххӕст кӕнынмӕ бӕстонӕй йӕхӕдӕг кӕй кӕсы, уый.